Amen. Uxolo Nkosi malibelani. Amen. Ndibonga ukungena azalwane. Amen. Xa siphethe kana umsebenzi. Njengoko besebetshilo tata nomama. akuYesu wayengenile eJerusalem ekhweli esile. Lonke lixesha uthi mayidlule. Uyayazi kufuneka emkile. Kodwa uthi mandingene eJerusalem. Okokugqibela ngoba ndizawubanjwa phaya ngiyobethelelwa emthini wehlazo. Uxolo lenkosi babe nami. Babulisile tata nomama. Nobhuti nosisi ngelihle igama lenkosi. Sivala umsebenzi wenkonzo yePasika. Emva kuYesu engenile eJerusalem. Wabheka eGetsemane. Wafika wathandaza. Balelo Petros. Ubashiye igama. Wathi thandazani. Xa ebuyifika balelo. Yena ngomthula lengoma ithi Petros ulele na. Awuvuka uthandaza. Wabashiya uYesu othandaza. Kanti ngebuya baphinde bazela balala. Ngamajona njani la? Alalayo. Amen. Luyesu uchaba. Amen. uJudas uyeza namasoldati balibele kulala. Amen. Le ngithi ngoba uPetros uvuka uthandaza. Amen. Kusakuntoleleyo. Amen. Kwalixesha siphila kuyo. Amen. Luyesu uchaba uYesu sathana. Amen. Uzofika usalele. Amen. Uxolo lenkosi babenami. Amen. Tombam. Namadoda amakhulu. Wathathu. Ngoba namhlanje bezothiwa usuke epolice station, wafika wathathu. Amen. Icharge yakhe. Ngoba yena uthe ukungumkani wamaJuda. Amen. Wabanjwe Yesu. Amen. Wayifumana 30 rand okanye wathi 30 cents. Amen. uJudas Iscariot. Amen. Kodwa sayifumana ayomonwabisa. Amen. Uyibuyisela kwamadoda amakhulu. Athi hayi hayi singendawo. Amen. Fela isimoko sakhe mfowethu. Amen. Wayezibulala uJudas. Amen. Etyiwa sisazela. Amen. Ngoba unqashe igazi engenatyala. Amen. Kodwa lonke loxesha ibe yiplan kaThixo. Uba masizokhululwa ezantsi emhlabeni. Uxolo lenkosi babelana. Usiwe nakoPilato. Usiwe nakwinkundla zoKhayafa. Udibene nabo noHerode. Kodwa bamkhuphela kwinkundla engentla kaPilato. Benthe mna ifana ne-High Court. Ngoba bekufuna uba makanikwe isigwebo esiqatha. Baqondile uba babaphelelisa apha koKhayafa uzawufumana 3 months. Abafuna gwetywe 3 months ejele. Bafuna ukudilika 10. Kodwa nali banjo elisigebenga singuBarabhas. Bekumele kukhulule umuntu. Kodwa hayi mkhululele yena uBarabhas. uYesu ndimthini kuthiwa ngumbethelele. Amen. Silapho abantwana bakaThixo. Kodwa wazikhupha uPilato kuleto. Wahlamba isandla sakhe. Wathi hayi bonani ngokwenu. Amen. Bana ukwenza ntoni ngalo nto. Amen. Ngoba mina ndibona into. Amen. Ebesihletyelwe ngumama. Astrong omama. Amen. Noma umuntu ongutata ngastrong kangakanani uke wakhutshela amehlo ngomama. Amen. Yetha abantu sibonani kamereni. Amjamele pha, mjamele. Amen. Nabuye sithi, "Hey hlo, hayi man, ngicimbi lesithetha ngawo uzulunga." Uvele kamereni nomama. Umama uPilato uthi, "Emfondini, ungazifaki kule nto yalo." Amen. Khange ndilale phezulu, ndikalelwe kakhulu ngayo. Lo mntu ulilungisa. Uxolo lenkosi babelana. Kodwa abantu bathi hayi siyamfuna uYesu. Makabethelele umnqamlezweni. Sivala inkonzo enjalo.
sikhumbula igorha elingazange lijike endleleni. Bangaphi bejika. Bathi ndizawufaka ufa khona. NoPetros bathi hayi nazo ndijike. NoJudas babuza ngaba ndim nalowo nkosi ayindim umuntu onomncane. Kodwa lathi lofika ixesha kwenzeke. Utata umbanjwa isithi ukuthetha ikokwenza. Akubathetha abantu. Athi ndizamsebenzela uThixo, zamkhonza uThixo. Uthi kodwa hamba phambi kwakhe. Hayibo loo nto lethi uzosebenzela uThixo. Ufike ehleli phansi. Hayibo, sekugqibile usebenza. Akugqibi usebenzela uThixo. Sathi siyongena ebhokisini. Simzukise uThixo. Uxolo lenkosi babenani. Kodwa makabethelele bamthatha. Bamtsikela. Bathatha nempahla zakhe. Bakashisana nazo. Bathi lo ndiyasifuna isikhindi saletsha. Omnye wathi hey. Lo stomach out yale chap ngiyifuna. Nginikeni yena. Omnye athi esisikwele sale ndoda bithwala unqozo zonke yasifuna. Bamtsikela. Bathatha sonke into esikhohlakeleyo. Uwasindisile abanye, sisindise nawe. Uxolo lenkosi babenani. Kodwa unyana kaThixo wathetha lamakini asixhenxe ebeshunyelwe ngotata nomama ngolwesihlanu. Uxolo lenkosi babenani. Yavela indoda enokholo engumfundi kaYesu wasemfihlakalweni. Kuthiwa isisityebi le ndoda uYosefu wase-Arimathi. Wanqaba umhlaba wakhe nengcwaba ebelungiselele yena bakwangena yena wafaka umzimba kaYesu. Uxolo lenkosi babelani. Yena nomama bafika ngoku nesivalo besibekwe emnyango esithindeleyo uYesu bangaphuki. Uthe sengcwatyile amadoda phaa kuPilato. Athi lo mntu wayethe uyophinda avuke bofile. Bakuzama uqinisa usecurity. Wathi uPilato ninabo abalindi nani. Bathumeleni phaa bawugada. Bayo sangwana bawugada. Banqasha nemikhondo yabo. Baphi? Uvukile uYesu. Ngoku sifika uMaria besithi uYesu uvukile. Akakho. Bapho sangwana abo bebegadile. Bayahamba ngobaya kwamadoda amakhulu. Laa ndoda ayikho nyhani. Ihamba njani sangwana? Kodwa seningayithethi loo nto. Seningathi lo mntu uvukile. Zenithi bafikile abafundi bakhe bamba lo mntu. Ngoba ulahlekiso lwabako lokhona uvakale sondana. Uxolo lenkosi babelani. uYesu saliwa nangoku. Ngoku sevukile emangcwabeni basamla. Wena mfono zakho intshaba zikuyeke azizukuyeka noba ziqukule phansi nokuphakama kwakho sisaza kulwa. Wadibana naloo nto uYesu. Uxolo lenkosi babelani. Uvukile. Bafika uMaria baphithile. Bafika kwaPetros basazimele bazivalele. Bayoyika ngoba bethiwe nokuthetha bafana naye. Baye bafika engcwabeni akekho. Kodwa baxelela abafundi bakhe sawudibana phi ekhaya. Uxolo lenkosi babelani. Uzalisekile bekuthethwa nguthi uYesu uza kufa aloyisa ingcwaba abuye avuke. Yena sinoyiso singamaKristu ngoba inkosi itheni ivukile engcwabeni. Uxolo lenkosi babelani. Silapho kuloo nkonzo namhlanje sizovala umsebenzi bantwana bakaThixo. Sibongela bonke bebefike usaqala umsebenzi. Kusukela kuqoqeni kwamatyala. Ekusukeni ukushunyeleni kwamazwi asixhenxe. Ekungcwatyweni kaYesu. Bebekhona othole bezokungcwaba uYesu. Befunda izilesesho. Okholwa kum nobefikile uyavuka. Ufunda ezancwadi ukuba imnandi ukuvuka nokubomo. Okholwa kum asazafe. Kodwa uYesu ubonisa loo nto. Ayinona ukuloyisa ingcwaba. Nakuba afike ngekho ngoba uYesu benguThixo. Ibelicebo likaThixo lozohlangula thina. Masithi ivukile kwinkosi angangavuka nakwezethu inhliziyo. Qale kuvela izenzo ezitsha manje. Afe la mntu mdala. Bala mntu mdala bekade qhekeza izindlu zabantu makafe.
bala umdala bengalala ebusuku ekhwekwelisela njengela abantu mhlawumbe balisela lona ikathatha umbasho uthi ngekakholo wayelisela uthi wake wakhwekha ngomnye ubusuku ekwezinto zokusela. Amen. Asithi wadibana nomvangeli wecawe yakhe uKristu wathi wathi mfake uthi ndaqhuma angilindelanga le ndoda bayingalapha nayo njengathi ngoba thina singosangwana sakhiso yakaya athethwe Yesu. Uqolo lenkosi balulana athi ukathumbaja yabasela amasela sisela endlini kaThixo. Amen. Ngoba wayibona lo mvangeli. Amen. Bayoba kunye nabo engakho uqolo lenkosi balulana akuthi umuntu omtsha enhliziyweni zakhe nomuntu obukelayo athi ikhona yenzekile. Amen. Uvukile uYesu. Angakavuka nasenhliziyweni zethu vele isikhama ezitsha nezenzo ezitsha kungathiwa wow siyafana naba bantu aba baphayi wise men siyafana sidibana ezindaweni angafana basenze clever josos anqobe iminqwaze emhlophe etachiwe sawudibana late kwanomaliso sadibana late kangawo aklazo hamba nabantu becawa sawudibana endaweni late Heko abantu bakujonge hayibo into ledibanisa nabantu usahamba indawo ufaka nasemanzini untshuniselwa bese isidalwa esitsha kulindeleke into entsha kaloku ukuthi sonke sihambe endleleni kaThixo sibatsha simdumise uThixo sithi akekho ofana naye. Uqolo lenkosi balbenani hambani ke bakhosi elo lizwe leleni nihambe nifike ningqine inyama yenkosi kaThixo kulo nabantu babona ubuhle bakhe ngathi siguqukele loo nto basiyoba ngabameli bakaThixo emhlabeni kwezi ndawo sihlala kuzo kwezi ndawo siphangela kuzo kwezi ndawo siye emibuthweni kuzo. Yes, nikhona lapho masiphekisana suqa upha komasibhekisana cabanga ngomuntu ekhaya akusombi ubingqunya pha ubhubha abantu ubengabi ngomuntu ekhaya iba sisibani phaya iba sisibani pha phakathi kwabo. Awade manje sithi hawe ngamuntu oqokelela lamathe afuna umke ungazive ndaba hawe ungasuka uqokelela lamathe umane wasondeza kakam bafuna ukuhamba phakathi kwabo baqinile. Uqolo lenkosi babelana asohluke bazalwane ngoba singamasebe omdiliya sizawuhlala kude kubuye uYesu. Uqolo lenkosi babelana nambonga ingilosi kaTata uTata uMbanjwa noma Mkhumalo abandizalayo zange bandikhathe bandicelela ngoThixo ongaqhutywa nayo Thixo yena yedwa ade abantu babuza uba uthembele entweni thembele kuThixo. Abantu bafuna uthemba into ezinamagama omhlaba uyalingana omagogotha yo try strong kodwa kunayo 8,000 strong uyayifuna zama nje 8 ezelula zama nje 8 ukubona 8 uzapha akusendaweni uhlupheka ngoku uzayithatha phi 8. Amen. Uqolo lenkosi balbenani abaprofeti basenzela inceba basithumelela kwelizwi uTata uMbanjwa noma Mkhumalo sase safumana nenkonzo. Uqolo lenkosi balbenani singajiki bazalwane benjilo ndathi apha singamaseko omdiliya wasihlala emdiliyeni. Uqolo lenkosi balbenani inhlanzi lethi iphuma emanzini yafa. Amen. Nathi samkele ndawo sawufe emoyeni. Uqolo lenkosi balbenani wesinkonzo kubantwana bakaThixo nihambe kakuhle naba bathi babheka komonti naphaya isiphunzayo babulise uthi uYesu uthi khona indawo ivema mafa uthi phaya kukho indawo kuthiwa kwaMpundu uyayazi lo ndawo umafa bavumeleke nomameni akunda kwaMpundu emonti babulise lapha kwibaxelela uYesu uvukile. Now, source,
kwindawo kuthiwa kuseSoweto phaa namagali phaa wahamba uye phaa uthi inkosi ivukile mayivuke nakule yakho inhliziyo kalizenzo zakho zibe zihle nawe Zulu maqobheke Mount Frere baqalela uMageba phaa uthi koMageba inkosi ivukile ngibona ningavuka nakwezeni inhliziyo ningahlali ningosangwana abanje babe bebhizi besenze zasithele phaa ngomswana njengoba yasebenza isithele ngomswana uthi manje nibe nomdlelwano noThixo ngoba usithumela inyanga uvukile engcwabeni uxolo lenkosi balelanga nalomasi ubuyisa inkonzo sibe sisibonela athi into zijonga anqwele napha ikolomani tathi utheni noma nyijinja kodwa bathi bokujonga baqonde hey isekhona indoda engangeniyo komfundi bagqibile into bagqibileyo kulaa kolomani oodade nabashumayeli kodwa ngekhondo ndiyaya ndiyakhawulakana Thixo makabe nani ke bazalwane uyisa inkonzo beka bonke abangeleyo nabangangenanga umsebenzi wonke esijongene nawo uThixo asasinika amandla siphume epaskeni siphume sihlaziyekile benditshilo ndathi ke nge-24 25 la weekend kaMeyi sinombongo sabe sibulela uThixo amandla akhe uxolo lenkosi babe nani unayo la ngubo wena inyama sosi ukabinayo zoba nayo ngizawuthandaza ngifuna bonke abanezangubo umama kwakanayo ewe ke ngikumxhelele ngowe ngakho angathanga nayo bonke abanazo sabe sithandazela zona sibulela amandla kaThixo ukukhonza eyonto ba yabantu abanga kaloku kusaziwa ngodla ngalo inkonzo zakwamoya zabantu abangafundanga ufuthi uke waguquka kwezikawo ungathi athi noisi akukwekwa ngevesi abasebantu baphethe ngomnyama bafuna uhlala bengosangwane bonke izawufunda ngubani iBhayibhile ubani uzawubhalela incwadi nangoku ukhona omnye umama pha kwenye cawa wazoguquka apha kumkande bengunobhala yeyi bohlupheka kwelo bantu bengunobhala ukhona lapha ndizomkhomba imali kokheli yakho ndizowucenga useyanyanyani ubengababhalelwa ngubantu omdala Thixo makabe nani sifuna abantu abanjalo apha enkonzweni abakhanyisileyo uxolo lenkosi babe nani kasiba ngosangwane sonke akho makufunda uJohn chapter 1 sonke simazi akekho la mzalwane kunenhlanzana izofundwa ngubani verse Thixo atale la mzalwane wathi andizokuya ngeke ngizokwazi bashiyeke bodwa sambani sizayithini ababekhona abantu bafundileyo asinethe nawe uxolo lenkosi babe nani sizothandazela lo bonke abalapha eWise Thixo abasikele uxolo lenkosi babe nani ufuna sibe khona napha eDiphala ezibhaki omamtshelile athe kwalizwe athi umnyanam lo awundise pha mzukulwana wakhe athi umamtsheli beke kabisa mntana wena ngombeka apha ecaweni athi ndibe kucebisa mntana nani yazalwa nina makhulu wenu mamtsheli embeka nangokunegusha endini nangomtata embeka apha emthandazweni amen kwaze bafumaneka nani yomthandazo ndifuna uwenza ndifuna nento ibone nabo bajikileyo eDiphala ekade bephuza lamanzi babone njengoba balibelwa ngosangwane abasinjoli bayali amen lo misipha mayingene phaa la nyama ingathi yakhanya izapha kuthi izapha kuthi yabona lo misipha wayinika phaa akayikawe emhlelela ukuba bezonyama bese nimnika ithuso ngimkhupha kosangwane uyaya yena yaphuma inkosikazi yakho yafakwa phakathi ngabantu abangathwelanga qhiya yabithwela iqhiya yena lapha phakathi bayifaka phakathi babe bejonge naye elalini yavuka namxelela umama yathi bamgqibile mama lo wamthwela iqhiya bamfaka apha phakathi
yangongakholwayo ngapha babe bejonge elalini bemfaka elalini ezengomva pha kum amgqibile. Akayifihli uThixo tu babe ndithandazele ndakubhayi yandivezela intliziywana yakho ndikrobe ndithi ucinga le nto kanti ndambona nangoku akekho lo mama. Bamfaka phakathi bamgqiba. Uxolo lenkosi abe nathi. Sizigade lento umama beyithatha sizigade ihlabathi soze lisifune. Onyanya nangovela uthwele iqhiya emhlophe. Noma Dlamini ungene klanto. Ngene klanto yakoMoshana. Amen. Yesibonile lapho ndikho. Amen. Yaphamba nobo nobishop bazangibona ngamehlo nochukusi aprofetela umsebenzi ufuneka wenze kowabo ndibana naye isithube ndabekona ngosokolo wathi kanti inyani njalo yokwenza lo msebenzi kule veka polizayo ngabe uzawulandela nawe uyohlala kosakwani phakathi esibonini uxolo lenkosi babenani kodwa indlela ingathi yavuleka ndizawuya esibonini. Amen. Shumayele kakhulu kulolala ndibangcwabela abantu bakhona bathanyela kodwa jikani zokubushaya. Nabo bajike. Umuntu omdala uthetha umuntu omdala babezawuthini. Xa uthetha umama wakho wena sosiyaphikisa awuphikiswa nje uthetha umama wakho. Uxolo lenkosi babenani uyisinkonzo ke ngalo mazwi nihambe kakuhle Thixo nisikelele nabafundayo esikolweni bathobeke. Amen. Nani mapostoli nithobelane. Sithandaneni mapostoli. Amen. Singathi sikhonza kunye sibe singafunani. Amen. Sikhala apha emotweni siqumbelele. Ufuna bahlala phambi kwami umfene. Hayi, ufuna bahlala phambi kwami umfene. Hayi man, sithandaneni ngoba singabantwana babaprofeti. Sizalwa ngokati ubandla sonke. Uxolo lenkosi babelani. Thixo makabe nani nisikelele. Nihambe kakuhle. Kodwa bonke ababephethe bafuna apha nge-24. Siyafana ke usocelile xolisa umama. Socelile mama. Bendibe nayo apha kwabox. Noba uyithethi into zambuza ndithi makaxolisa uxolise bethethi into bendimthumela. Amen. Thixo makabe nani bazalwane. Nihambe kakuhle. Thixo nisikelele. Aniphise into ezinhle mama. Emampela ukushila umnina wakho nembona ubaptiziwe pha. Udufa intwana engaka? Sacinga ne? Sacinga sayichekisha le. Sayichekisha. Hayi, Thixo makabe nani. Hey, ligorha elikabheka. Ligorha eli. Zalifundisa amaqolo. So like that. Zobona ni. Ngikona phela usuzama usikolo. Usikolo lenkosi babenani. Siyabonga ke bazalwane. Nihambe kakuhle. Thixo nisikelele. Aniphise into ezinhle. Anikhanyisele ukhanyiso ongacimiyo ipase bavini la photosynthesis ba funa abantu babheka kwisikolo esikhulu ngapheleli pha uthi upasa kwakho uthe ngicela umsebenzi uphekela abantwana bakugezela abantwana abe befunda apha nawo ngefika siphakela uphaka kancinci vipha. Uzapha uma wakho. Phumi. Ngoba ngixelele uma wakho. Phela icontracts ngibona uma wakho udinekile nje. Abantu abaninzi uxolo lenkosi babelani hambe kakuhle Thixo nisikelele aniphise into ezinhle. Nami ngiyabonga ukuhlangana nabaprofeti ngexesha lokuphila kwami esantsi emhlabeni. Ndangingayiqondi lento ngokuyivelayo. Kubuhlungu ngingasayina sekhaya. Kanti esipasika ndizazitshela apha kanti ngizosifundisa nina Thixo nisikelele nomelele bazalwane evangeleni andilinxibelwa seliphinde liphume. Amen. Mana le wasting bayenzayo abantu sihamba sithungela neuniform abantu benqamile bonke bafike benqamile ufuna inxibo aphinda silahle pha. Nkosi babenani kanti kaloku ngabantwana babaprofeti Thixo nisikelele ngalo mazwi sizawuphuma samkela ufefe phandle sasithenga amalanga aphezulu.